Sabah gerçekten hava çok soğuktu. Bayağı soğumaya başladı artık havalar. Güne ne zamandır okumadığım kitapları okumakla başlıyorum. Gerçekten ne zamandır kitap okumuyorum. Kitap okuma alışkanlığımı kaybettim yani. Ve geri kazanmak istiyorum. Kahvaltı öğününü atlamıyorum tabii ki de. Tost yapıyorum kendime. Bugün yumurta yemek asla içimden gelmedi. Ve kahvaltı yaparken de tabii ki de kitap okuyorum. Ve sonrasında cilt doktoruma gidiyorum. Cilt randevum vardı. 2. gidişim bu. Cildim için bir tane bu şekilde bir jel verdi. Kurutucu jel. Evet, voleybol antrenmanıma gideceğiz birlikte sizlerle. Ve çıktım. Bu arada bu 4. gidişim antrenmana. Ve sonrasında tabii ki bir soğuk bir duşa giriyorum. Ve gerçekten çok acıktım fark ediyorum ve ara öğünüm olarak yaptığım yulaflı muzlu ve granolayı yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bildiğiniz bir tariftir diye düşünüyorum zaten. İkinci günden tekrar günaydın herkese arkadaşlar. Şimdi simit almaya gidiyorum ben. Ve eve geldim, hemen kahvaltımı yaptıktan sonra arkadaşım beni aradı buluşmak için. Ben de hemen tabii ki de tamam dedim. Çünkü gerçekten bir aydır dışarı bile çıkmıyorum. Birlikte ona hazırlanacağız şimdi. Arkadaşlar ben hazırım. Ne zamandır saçlarımı düzleştirmiyordum. Bir garip geldi o yüzden. Kombinim böyle zaten gösterdim. Ha 11'miş ya. 11'miş arkadaşlar, yanlış olmasın. Birlikte şimdi Starbucks'a gidiyoruz. Kahve içip tatlı yiyeceğiz. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size çekebildiğim kadar şeyi çekmeye çalışıyorum videolarda. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Shorts videolarını da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.